Ahee namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course mi tlhela hi kha hi vulavula hi Papa Rhulani loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka na Philani and then from there hi hetelela hi J John. Hey gaza yona. Yeah, so hi ti 6 ta July of course hi fike hi vona Gagash a fika a posta a gig loyi hi ku ntlala eka right a swona ku hey Papa Rhulani is back. Papa Rhulani is back. After Philani of course a endle swivulavula swa yena a swi vona ku se hi loyi Papa Rhulani i bukwini. To be honest na mani nga expect ku Papa Rhulani yi nga ha bukiwa to be honest after loko yi hambane na manager Philani. So i bukwini i bukiwe hi mani i Gagash. As you can see ta va yi kha yi ri kona le 17 le ti 8 kwalano ta July. So obviously ku ta kha ku pfurha beef leyi ni sure ku ta kha ku pfurha beef ku ta ku na swo tala ngopfu hi ku xi kota ngopfu Papa Rhulani. Na video already yi vekerini la ka channel la mi nga mi swi vonile kha xi kombisa ku xi la 15,000 ya xona from manager Philani. Yaleyo video ya kona yi kona kwala ka channel, so if you want to watch it mi ta click-a link. So loko hi fika hi pfula la ka ti-comments laha hi fike hi vona Gagash le henhla le va fika tsala ku Rhulani mundzuku ni ya n'wi boha na fridge ya ti-savannah a ni lavi ti-mistake hi Saturday as we can see. So I mean like mundzuku u vula namuntlha obviously ku xi nga lahleki. And then manager Philani hi fike hi vona a fika a comment a ku khunga D-man. So swi swi very very clear loko a byela Gagash ku a khunga D-man swi very very clear ku obvious manager Philani a nga ha manage Papa Rhulani leswi mi fike mi swi tiva sweswi va hambanile. Ma ya vona mhaka leyi a ni kha ni cheka page leri ra Papa Rhulani eyi ni cheke ngopfu ni swi vona loko no man there is an issue here. Page leri ra Papa Rhulani I'm not sure ku i swi endlise ku yini Philani but a ka ha na content laha hi leri page ra Papa Rhulani hi ro khale ka page ra Papa Rhulani leri a ka ha na content a ka ha na nchumu la as you can see here. Ma yi vona mhaka ya kona ya le ya le ma yi vona ya le a ka ha na nchumu la. So which I think is not fair to be honest. So page leyi a fike ri handiwa over to the new manager. So leswi endliwaka la it's wrong. Swi fanele swi nga endliwa hi leke ri stylist. A ni page a ri ku ra Papa Rhulani loko va hambana a cancel page. Na laha hi loyi manager na yena loko va hambana a cancel page. Swo swi nga ri fair to the artist. A ni ma hambanini mali yi endliwini na wona yi dyini leyi nga dya yona like ku ya hi mina I don't think swi fair loko page ri tlhela ri endliwa so because vi kha yi onha vi kha yi onha brand ya artist. Swi wrong loko manager Philani o yi vona video mi n'wi byela ku no a teki page leri a ri nyiketa Papa Rhulani yi kota ku continue. Yeah, and then from here hetelela hi J John the Big Baby. I humesile EP ya yena of course liya Goodbye Gaza. Of course liya ku nga na track to fana ta vo kambe yi ri track liya i leyi mihlolohlolo ya le Thembisa le yo ya le Thembisa le yo ku na track to fana letiya. And then there's also this other one leta kha ti trenda obviously before yi huma na va Take It Easy on Me. So EP ya kahle swinene so ma fika mu search mu ku J John the Big Baby mi ta yi vona yi ta huma EP yi kahle ni yingiserini I think it's good. Tin'wana ti-track ti ni tsakisini to fana va Xilala la na leya Mihloloholo obviously na le Take It Easy. I think they are very very nice. So yi kahle swinene. So mo yi pfula mi yingisela I think you will like it. It's good. It's very very good. Loko ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. I repeated.